Arthritis, mag-artrisin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na hapon! Miyerkules na ngunyan Kuya Nal, petsa 20 na po ka na Mayo 2026. Ano lamang tabian pinagkakabisihan po nito dyan sa inyong mga lokasyon. Kumusta po ang sitwasyon kan panahon? Kasubago Kuya Nal, da mga mag-aalas 7, pababa ako digdi sa sentro kan Legazpi. Diyan sa may parting tagungtong Kuya Nal, nahiling ko, dumugso tinampo. Sabi ko, maray pa niya ako digdi na nagbagsak sa uran. Nag-aga ni Kuya Nald sa oran o daiman? Ano lang, padiit-diit sana. Sabi ni Kuya Nald, ano lang ngaya, wisik-wisik lang ngaya kung ika ngaya naglalabar, nagkakarigo. Iyon naan kasuhapon na narangog ko si Kuya Jimmy dyan sa may parte kan tercer distrito kan Albay. Nag-report kay Sir Pio kasuhapon, mga pasado alas 4 nin pagkahapon. Medyo nagbabagsak na daa po dyan ang oran. Pero Kuya Nald, kasuhapon, pag una ko man, magbagsak sa uran, grabe po, tabi so alingahon. And, ngunyan nga ni Kuya Nald, magluwas ka dyan, medyo malumlum ang palibot. Pero so, aringasang, so, pag grabe po bagan, inat ka na panahon, tapos so mga sementadong mga tinampo, itong so mga buildings, araw so alingahot po bagang namamatian. Mantinido man po garaan. Pero dahil man minabagsak ng gad Kuya Nald itong suuran ng gad na pigaharalat po kan gabos. Kundi itong pagbagsak mas lalo po lugod na iinit po tabian sa tuyang palibot. Kaya medyo duman po sa mga daiman ki masyadong importanteng mga lakaw, mga importante po tabi na mga destinasyon, ngunit napatabi na mga aldaw na ini, mag-ano muna kamo, mag-stay put na muna kamo sa indong mga lokasyon, dahilan po tabi grabe pa po ang init kan panahon. And tigi-scroll ko page kan Legazpi City sa Disaster Risk Reduction Management Office. Sabi digdi, alas 12 na pagkaud to, Mayo 20, 2026, basado sa indang mga aparatus po tabi dyan, ang heat index ngunyan po tabi nasa 43 degrees Celsius. Naan gustong sabihin po tabi kay iyan, medyo ang classification kay iyan, ipo na tabi nasa danger. Ang air temperature 33 degrees Celsius, ang humidity 69%. Iyan po ang igwanin mga kasubagong alas 10 nga ni Kuya Nald, 40 degrees Celsius. Anong 40 degrees Celsius? 40 degrees Celsius. Na-rehistro po tabi digdi sa syudad kan Legazpi. And posibleng madagdagan pa ang numero na iyan habang po tabi na nag-aabot kita duman. So medyo pahapon na kung saan talagang bantango na po sa tuyang syudad. Kaya ito pong grabing init kan panahon. Kaya ito nga ni sabi ko, magtaga-ipos po tabi ka mo, magtaga-ingat muna bago po tabi magluwas sa indang mga residensya. Magbitbit nin tubig. Kung dati ko buro bitbit ka naon ko sa kuyang bag, kape. Ngunyan ko nakanood ako magbitbit ki itong bottled water. Maski po talaga, maski nakatutok na sa imo ko nang naka number 3 na electric fan. Mamamatian mo man po gararay na inat po tabi kan panahon. And kulibat ko po pala ipigba-post na kan Department of Environment and Natural Resources. Ito po tabi na mga ito baga Kuya Nald, nagagawi ka dyan sa may parte kan Regional Center site sa Barangay Rawis, Legazpi City. Itong wall po baga ninda dyan sa kampangan kan UST Legazpi.
nakalihis na gari May 4 ito. Tama, May 4 na imbitaran ako dumaninda Ma'am Jo ni amigang John Amorelia na i-cover su opening kan sa inang mural painting itong sa mga advocate na pangataman sa tuyang kapalibutan, partikular na po sa Katubigan. Natapos na Kuya Nald itong su pagpintura, pagpainting po yung daduman. And ipigpaluwas na po tabi iyan sa indang official Facebook page. Itong nasa 25 mga entries nagibo po tabi ni na 151 mga artists. And igwanin Kuya Nald, igwanin People's Choice Award. Mamimili ka mo duman kun ari na mga obraan sa hiling nido nag-i-embody kainiong ocean conservation. Ining ginibong sining at aksyon para sa karagatan. Kan Mayo 4 asin 5 ini. And saro po duman sa mga entry, number 5, iyo po tabi ang entry kan Rabvax Animal Bite Center. Kuya Nald, ilingon mo na po dyan sa imong computer. So page kan DNRB ko. Tapos i-like mo na Kuya Nald, i-heart, i-share itong so entry kan Rabvax Animal Bite Center. Maray na pag-auto kay Ma'am Tet Aldana Hakub kan Rabvax po tabi dyan. And may mga entries digdi hali sa Philippine Navy, Bureau of Fire Protection, and itong suman iba-ibang mga organisasyon na talagang advocate po sinda. Kaini po tabi na pangangataman sa satuyang kapalibotan. And kundi ako nasa sala, halat daw i-check ko an sa kuyang kalendaryo. Kung nuarin itong gari 25 Kuya Nald, aldaw nin Lunes, gigibon man po ang culminating activity. Diyan po tabi sa may parte kan sa indang opisina, diyan po sa Regional Center side, itong culminating activity, and dumanta po malideterminaran kung sisa itong mga nanggarana. Kasi sa aga, igwa po igwanin kompetisyon, itong quiz bee man po napapartisiparan kan mga estudyante. And sa 25, aldaw po nin Lunes iyan, madideterminaran tan itong sa mga nanggarana sa man ibang kompetisyon bilang paggibo man po kan culminating activity dyan po sa indang opisina. Maray na pagkaudto kay Ma'am Jen Istola, sabi na, Ma'am Angel, happy fiesta po sa mga taga-barangay Buyuan. Kulibat ko sa mga dabber cats ko dyan sa taga-Buyuan. Wala na kaya dyan ko inaldo sa kuyang amigo na nurse dating SK chairman sa Buyuan. Nasa na siya ngunya? Nasa United Kingdom na siya for good, Kuya Nald. Kay Sir Homer Realista Lola, sabi na, Blessed Wednesday po ngaya Angel. Maray na pagkauto po ngaya, sabi ni Joseph Nares. Sutugang ko, nahiling ko, nag-comment di kasuba ako. Nagpapasalamat siya sa Rabvax Animal Bite Center para po sa pag-sponsor man. Nakaliis kayo ang aldaw, igosinda dyan ni Youth Leadership Training dyan sa may parte kan Barangay Bunker 1, Legazpi City. Dahilan po tabi ito nga ni sa mga future leaders man, nagtiripon-tipon man dyan Kuya Nald. Kasi arog siya Kuya Nald kan supig atindiran kan mga kanaki mo, pero digdi so ginibo kan nakaliis na Lunes tapos sagod ka sa hapon. So mga nasa sur, so mga garit man na mga aki dyan sa sur na parte kan Legazpi. Maray na pagkauto dyan sa Team Imalnod, Bunker 1, Bariis, San Francisco, Buenavista, asin sa Kagbako. Maray na pagkauto kay Ma'am Tet Aldana Hakub kan Rabvax Animal Bite Center. 25 po ining entries na ini. Gabos na nindo ini i-like, i-love, i-share, asin iba pang mga reaksyon. Dahil gabos man ini, di ba Ma'am Tet, gabos man po an obheto ka ini itong sumaipahiling nindaan sa indang pagpadaba man sa satuyang kapalibutan, lalo na po sa Katubigan. Na an obheto po iyon maprotehiran itong mga marine species na talaga naman pong aside duman sa nagtatao sa tuya ni income para po duman sa mga parasira. Nagiging source man po yan ni pagkaon para po sa tuyang mga Bicolano. And syempre, nguna na summer season, usong-uso itong sa mga lugar na nagtigdadarayo, sa mga kadagatan, mga dagat.
so mga resorts as in iba pa na nakakapag-generate po, nakakapagtaunin empleyo para po duman sa mga nasa neighboring barangay man or naon lang po dyan sa komunidad. Yan di ka rin di nakabugtak kun Ma'am Jo or si Saiba, si John, kailan daw ang kailan ang last day kan birilangan kan kung si Say po tabian makakakuha kan People's Choice Award. Mga magayunon, di pa galing ako nakakalakaw-lakaw dyan ko sa may parte kan regional center site. Nailing ko kaya ini last time. May tigpapatuyo pa ninda iga pa nin bubong na trapal po tabi. Pero pag nahiling nindo dyan, sabi nga ni Regional Director or Regional Executive Director Toto, sabi niya, very strategic ngayaan lugar ngayang ini dahilan ta nasa ampangan ki eskwelahan, dakol po ngayaan mga nag-aaragi, lalo na po itong mga individual, mga persona na ini ngayaan maserbi ngayang boses ta ngaya bilang mga individual, bilang mga advocate kan pangataman sa saluyang kapalibutan. Dahil ngaya ta everyday nga na mahihiling ngaya ninda ini ma-remind niya kita kan mga dapat ngayang gibuhon tanganing maproteheran ang satuyang kapalibutan. And kasubago hali ako din sa sarong lugar kung saan may mga pagtiripon po tabi ay mga official man kan kada barangay kung saan po pigtuturuan sila duman, pigpapaliwanagan, manungod po digdi sa existido pong ordinansa kan Legazpi City, manungod po sa smoke-free. Ito po bagang pagbabawal sa paninigarilyo as in paggamit in vape sa mga pampublikong lugar. Kasubago ang nagiging katuwang po duman kan City Health Office, ito pong mga respektibong may mga barangay tanod, may barangay health workers, may mga kapitan, may kagawad. Lang liga duman ko yan, tatighapot sindakan pag-abot ko. Ano ngayaan feeling mo ngayangon yan bago nga katamag poon? Sabi duman Cap Art, Sir Arthur Ramirez Gomez, kan barangay Tabon-Tabon. Sabi duman Cap Art, ana mo matian, may nagtaramduman ko yan, ana mo matian ko ngayangon yan, maugma. At least ngaya, mas malilinawan ngaya ako kung ano ining manungod sa ordinansa, kung paano mingi siya may implementar, as in, paano mingi siya may apply sa muyang barangay. Pero kuya Nald, ansara mo yan, ansara pa ngayang sa namamatian ko, namumroblema ngaya ako kuya Nald. Ara mo kuya Nald ko nata. Taan mga barangay official, sina po ang magiging katuwang na kaining mga deputized enforcer na po sinda kan City Health Office. Na problema sinda Cap Art, pag nang ticket ngayon ako dyan ngayon sa ang ngayang barangay, ang magiging kalaban ko ngayon sa kuyang residente, bawas ngayon yan sa kuyang boto, given ngayon na arani na ngayaan eleksyon. Ako man ko nagmamati ako duman sa gilid, sige ko ang uulo. Tama man niya ako, may point man niya ako si Cap. Hindi ko na pangaranan kung sa inyong barangay. Bata ngayaan na siring ngaya kaiyan, siyempre ngayon, kung pamilya ngayon yan, may penalty. May 1,000 na penalty, may 1,500 and 2,000. Desember ba ko ng Kunal, sanggatos nga ningon yan. Si Kunal nga, di ko maagadan ini kisanggatos basta-basta, grabe na ngayabi ngayon ang pagtios. 1,000, dakulang bagay na nakapamperang kilong bagas na po baga yan. Kaya sabi duman ka itong official na ito, mamatian kaya ang kukayangon yan, yung ngayaan problemado kung paano ko ngayon ini may implementar sa sakuya po ngayon na lugar. Maray na pagkaoto kay Sir Louie Ariola, nakaantabay ngunyan, kay Ma'am Jocelyn Broquesa. Tapos iga pa duman ko yan nagsisimbag siya kung ano ang namamatian niya. Sabi duman kan sarang BHW ko yan ako ngaya, maugma ngaya ako na makaibanan ngaya ako digdi sa aktibidad ngayang ini. Dahil nga ang primero ko ngayang sasampulan ko yan so agom niya da ako yan nasagod sa ngunyan, dahil napupundo magsigarilyo. Kaya ngaya, tigahalat-halat ko na ngayang matawa na ngayon ako sa citation ticket kasi iyan ang i-deputize po tabi na mga smoke-free enforcer na po na iyan. Tatawan pag sabi kan nakahuron ko duman ni Ma'am Portia, may lunch yung nagigibon and duman pa lang itatawan na sinda ni citation ticket. Dawa magsain sina dyan sa inang barangay. Buro bit-bit po ninda ito.
Tangani po tabi na itong mga may magkahiriling sinda dyan, may mga magkaaragihan, it's either residentes po ninda yan o bako, bisita ninda dyan. Pag nahiling na nagsisigarilyo, nagsabi nga ng iba, naghihit-hit ki sigarilyo, itong mga vape as early as perang edad ba 11, sabi nga ni iduman ka subago ka na dangugukan mga barangay official, paaki ngayaan mga nagsisirigarilyo ngayon yan. May naghahapot pati duman Kuya Nald ki ang sa barangay po baga kaya kaayan. May may dakol ka na mga instances na kung halimbawa si Kuya Nald, aki ako ni Kuya Nald and minor de edad. Tigsugo ako ni Kuya Nald na magbakal ki sigarilyo. Pag nahiling ko ngaya na ako ngaya sa ngayang deputized enforcer, pwede ko ba ngayang ibanan itong aki ipauuli? Tangani ngayang dakopon ngaya, superant ngaya ka ito. Dahil na kaya sa medyo huruhalawig po kaya itong hururon duman. Ang mga some other time, huron-huron kita kayan duman sa City Health Office. Kailan po digdibaga sa Legazpi, igwa po ni na maigot ang implementasyon kan City Health Office. Nin mga siring po kaya na aktibidad tanganing maproteheran man po ang salud. Bako lang po ka itong mga naninigarilyo, itong mga pigaapod na second-hand smoker na talaga naman pong nagbubugtak sa alanganin sa peligroan sa inang mga salud. Lalo na po itong mga immunocompromised individual. Maray na pagkauto kay Ma'am Win Binos, kay Sir Edwin Magalona, kay Ma'am Reby Marhalino, kay Sir Arnel Almuhela, Bucarcilia Sumalde, Ramon Convencido, kay Ruel Del Mundo, Romeo Lita, kay Ma'am Marilyn Montino Calios, kay Ma'am Malu Niebla Octavo, Mavis Kalakday, Willie Ibias, kay Bing Buen Bores, kay kay Homer Realista Lola, kay Ma'am Jocelyn Broquesa, kay Kuya Louie Ariola na nakaantabay po ngunit na pagkahapon, and then kay Ibalyar Alex, and then kay Sir Sunny Abunda. Nakaantabay po yan digdi sa tuyang programa. Kaya kung kamuan may mga pagkakataon ba kay Kuya Nald, sabi ka nakauron ko, sigarilyo nakakahali po nin stress. Pero dapat, duman kita kaiyan sa mga lugar na bako po tabi konsideradong public, and dapat wala kita na maafektaran po dyan sa nasabing aktibidad po nindo na iyan. Dahil lang kamo magpadako pa dyan sa mga enforcers na iyan. Kasi imagine, sa 70 barangay ko yan na Legazpi, bako lang saro ang mga ipigtatalaan na deputized enforcers kan City Health Office na magiging katawang ninda. Takon sinda-sinda lang ni dahil man talaga hindi kakayanon an 70 barangay digdig. Tapos sa 70 barangay, may tigli 5, may tig 10 kada puro. Hindi talaga hindi na mababantayan. Ini po tabi na mga naninigarilyo po digdi sa tuyang palibot. Ano pa man Kuya Nald, pwede na kitang mag-sorcerblagan muna na pagkaudto dahil mapangudto naman ako Kuya Nald. Ang sa kuyang kapartner po tabi sa Lado Lokal Bakon. Sa IT, si Kuya Ronald Baldo. Basahan ko lang po ining ipigpaluwas po na abiso hali sa FIVOX. Ito Kuya Nald. Sabi digdi, nagpaluwas da po rin abiso ang FIVOX sa paglangkaw ng seismic activity sa Bulusan Volcano. Makalis da po na may rehistro ang 442 na volcanic tectonic earthquakes. Pagpuon po tabi kan alas 4 nin pagkahapon kan Lunes, Mayo 18. Pabawal po tabi kan FIVOX ang paglaog asin anuman na aktibidad sa loob po tabi kang 4 kilometer radius permanent danger zone para man po masiguro ang kaligtasan kan gabos. Ang Bulusan Volcano dyan sa probinsya kan Sorsogon, ang mantinido po tabing nakaitaas sa alert level 1. Ang gustong sabihon, ang anuman na paglaog as in human activity sa laog po kan 4 kilometer radius permanent danger zone, ang maigpit po tabi na ipinagbabawal. Pag sinabi nga ni Kuya Nald na bawal maglaog, bawal nga ni. Pero natalo kami nakadulag sa Senado. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye! Tuhod, siko, baywa,